Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Olá, telespetadores GMN TV. Hamutuk ho ha'u Marci Ximenes iha programa Feto iha Karreira. Feto iha Karreira, feto ne'ebé mak iha potensiál, feto ne'ebé mak forte, no feto ne'ebé mak iha responsabilidade tomak ba nia knaar. Iha edisaun ohin loron nian, ita iha banaka feto potensiál ida, ne'ebé mak sei fahe nia esperiénsia profisionál mai ita hotu, nu'udar feto polítika, ne'ebé mak asume kargu nu'udar deputada iha Parlamentu Nasionál. Tuirmai ita sei bá koñese liután ita-nia feto potensiál ida-ne'e, maibé antes ida-ne'e ita sei bá haree hamutuk nia profile badak tuirmai. Feto ne'ebé forte sempre kria rasik nia dalan no saida de'it mak nia hakarak iha nia moris, nia sei esforsu an hodi alkansa nia mehi. Dezafiu ne'ebé nia enfrenta sei la hamate nia espíritu hodi nafatin kontinua luta ba nia mehi. La'ós ho nivel estudu aas de'it mak sai sasukat hodi susesu, maibé liuhusi kosar-been, liuhusi esforsu an, liuhusi mós atitude respeitu no valoriza ema seluk, sai hanesan sasukat importante hodi bele susesu iha nia karreira. Atu sai ema ne'ebé susesu labele hein oportunidade, maibé kria rasik oportunidade ba ita-nia an, atu bele atinje ita-nia mehi. Josefa Álvares Pereira Soares, nu'udar feto forte ida ne'ebé la konsege remata estudu iha nivel aas, maibé nia sai hanesan feto potensiál ida ne'ebé kria rasik oportunidade ba nia an, liuhusi foti kursu kona-ba profesora de postu eskolár, no ikus mai konsege sai mestra iha tinan barak nia laran, hahú husi tinan 1972 to'o 2001. Hafoin Timor ukun an iha tinan 2002, Señora Josefa Álvares Pereira Soares sai feto primeiru iha Timor hodi asume kargu hanesan deputada iha Parlamentu Nasionál ba primeira lejizlatura no nafatin sai nu'udar deputada iha Parlamentu Nasionál até ohin loron. No ida-ne'e sai hanesan orgullu boot ba Señora Josefa hodi asume knaar ida-ne'e ho nia responsabilidade tomak. Maski la konsege remata estudu ho nivel ne'ebé aas, maibé la taka dalan ba Señora Josefa hodi hili dalan sai nu'udar feto polítika ida hodi asume kargu ne'ebé importante hodi reprezenta povu kbiit-laek nia lian no buka meius hodi komprende no fó solusaun ba povu nia problema. Ho nia esforsu no dedikasaun tomak hodi hala'o nia knaar hotu ho di'ak, no koko aprende buat barak hodi aumenta nia koñesimentu iha área ne'ebé nia asume ba. Feto forte no feto potensiál mak feto ne'ebé la ta'uk no iha espíritu brani hodi hasoru dezafiu hotu. Lisensa. Olá, señora, di'ak ka lae? Bom dia, di'ak. Telespetadór GMN TV, oras ne'e daudaun ha'u hamutuk ona ho Señora Josefa Álvares Pereira Soares, nu'udar deputada iha Parlamentu Nasionál. Tuirmai nia sei fahe mai ita hotu ninia esperiénsia profisionál, tan ne'e diretamente ita bá dada lia ho Señora Josefa. Di'ak Señora Josefa, obrigada barak tanba fó ona tempu mai ami no disponibilidade ne'ebé maka fó ona mai ami hodi bele dada lia ho Señora Josefa, kona-ba Señora Josefa ninia karreira profisionál nian. Maibé antes ida-ne'e, ami hakarak atu husu primeiru kona-ba esperiénsia estudu husi Señora Josefa nian rasik, komesa husi ensinu báziku, to'o mai to'o iha ensinu superiór ka universitáriu karik iha tempu ne'ebá bele remata estudu. Ha'u komesa husi prinsípiu katak ha'u la iha estudu ne'ebé abilitasaun literária ne'ebé ho estudu superiór, ensinu superiór ha'u la iha. Ha'u iha apenas de'it hotu tiha ha'u-nia eskola ensinu báziku iha Soibada, depois ho ajuda madre Kanusiana sira, ha'u mai estuda iha Dili, tuir eskola ida ne'ebé ke preparadu atu bá hanorin alunu sira ensinu báziku. Ha'u mai estuda tinan haat, husi ne'e mak ha'u hanesan aproveita fali tan tuir kursu sira, kursu ne'ebé ke O level ba liseu nian, maibé la to'o de hotu, tanba komesa tama ona funu. Funu komesa tama, entaun kursu ne'e mós la hotu, i nune'e fila fali mai mós la konsege atu bele kontinua tan estudus, maibé apenas mai estudu, tuir fila fali kursu de sira bolu dehan KPG, kursu ba be pendidikan guru atu be hanesan aperfeisoa liután kursu be ne'ebé ke atu bá hanorin labarik sira ensinu báziku. Depois de ida-ne'e, ha'u la iha tan ona oportunidade para atu tuir. Mai fali iha Asembleia Konstituinte, ha'u esforsu ha'u-nia an para atu oinsá mak bele kontinua fila fali ensinu superiór. Entretantu, ensinu superiór momentu ne'ebá husu kritérias barak liu, kritérias ne'e mak ida tenke mai ho abilitasaun literária liseu nian, ho sertifikadu liseu nian, diploma liseu nian, maibé ami la konsege iha diploma ne'e, tanba momentu ne'e ami-nia, saida, ami-nia diploma sira-ne'e ami foti soe hotu ona iha ai-laran, ne'ebé la iha atu hatama, la konsege hatama. Tanba ida-ne'e mak to'o ohin loron ha'u labele hasai ha'u-nia kursu. Agora, iha oportunidade para atu bele tuir tan kursu seluk, maibé tuir ha'u-nia haree tuir ba ha'u-nia hanesan vontade para atu estuda iha momentu ida-ne'e, hanesan la iha tiha ona, la iha tiha ona para atu estuda. Sin, tanba okupadu tebes. Iya, tanba, sin, okupasaun ba, iha haree fila fali ba leis i tudu. Entretantu, ha'u komu iha abilitasaun literária ne'ebé ki'ik, maibé ha'u la lakon entuziazmu atu oinsá mak bele konsulta livru sira. Livru sira ne'ebé iha, no mós rona ema seluk ninia ko'alia, konvivénsia ba sira-ne'e hotu, maka hanesan hetan koñesimentu uitoan-uitoan, i kuandu halo estudu ba iha rai seluk, hetan mós esperiénsia husi rai seluk, husi maluk sira iha rai seluk ninian, entaun buat sira-ne'e hotu mai ha'u ne'e hanesan gaña esperiénsia boot ida, esperiénsia boot ida, aumenta ha'u-nia koñesimentu, atu oinsá bele asume ha'u-nia responsabilidade hanesan agora ne'e. Di'ak, hanesan ami hatene katak Señora Josefa mós natoon ne'e foti kursu kona-ba profesora de postu eskolár, bele konta uitoan tanba saida maka iha momentu ne'ebá Señora Josefa hakarak sai manorin, ka sai profesora iha momentu ne'ebá, ho tempu ne'ebé mak naruk tebes. Momentu ne'e atu hatete loloos katak, konta ha'u-nia servisu hanesan profesora, atu konta loloos ne'e ha'u 30 anos de profesora. Primeiru 3 anos antes de tama iha funu, iha tempu portugés, ha'u 3 anos de ensinu. Hanorin labarik sira iha ensinu báziku. Depois, iha bá fali iha ai-laran, iha 3 anos ne'e, 3 anos ne'e la'ós de'it ita tutur de'it. Maibé kuandu iha tempu ida ne'ebé dehan katak inimigu la inkomoda ita, la tuir ita, la persege ita, ita hanorin labarik sira, hanorin labarik sira, mas ho forma ida muito prekária, katak susar tebetebes ita hanorin tanba ita la iha materiál, la iha lapis, la iha kadernu, entaun oinsá ita bele hanorin. Ita bele hanorin labarik sira iha rai, forma fatuk oan sira-ne'e, halo forma de letras, letra, ne'e, alfabetizasaun, ami la'o nafatin. Problema ida-ne'e la'ós dehan halo de'it ou hanorin de'it ba be labarik ki'ikoan sira, maibé ba mós ita-nia maluk be ferik-katuas sira ne'ebé hakarak aprende atu hatene lee ou hatene oinsá mak bele hakerek, sira mós iha, sira ne'ebé iha interese, sira mós tuir. Alende ida-ne'e, hanorin mós kántiku sira, kántiku sira ne'ebé ke oinsá mak bele insita povu no mós insita labarik sira atu bele iha nafatin prinsípiu de luta ba be ukun rasik an. Ida-ne'e mak hanesan. Depois mai fali iha tempu Indonézia, ha'u hanorin iha 79 to'o iha 99. 99 mai fali tan to'o iha 2001, 2001, atu tama ona ba iha Setembru, ne'e mak ha'u la hanorin ona, tanba ha'u eleitu tiha ba iha Asembleia Konstituinte. Di'ak, momentu ne'ebá ita hatene katak situasaun difisil tebes, hodi ita bele tuir atividade eskola nian ho di'ak, tan ne'e ami hakarak husu difikuldade saida de'it maka Señora Josefa enfrenta iha momentu ne'ebá. Iha tempu rezisténsia, difikuldade barak tebes tanba ita la tuur metin. Ita duni tenke ita, halai ba ida-ne'e, sin. Persegisaun husi inimigu ninian ne'e, oras-oras sei barak liu ona mak ita hela ne'e to'o 6 meses, ida hanesan ne'e, 6 meses ou 1 ano, ne'e barak liu ona, ne'e barak liu ona. Maibé to'o tempu ida-ne'e ita to'o dala ruma ne'e loron rua, loron tolu, hamriik ba fali fatin seluk ona. Loron rua, loron tolu, persegisaun husi inimigu, ita tenke muda fali fatin. Entaun susar tebes. Susar tanba saida, la iha lapizeira, la iha kadernu, la iha lapis, la iha buat ida. Jadi, hanorin la barak sira, hanesan halo kabeer iha rai ne'e. Hakerek iha rai de'it. Hakerek iha rai, hakerek A, ne'e mak naran A, ne'e B, hanesan ne'e. Depois ita bele hanesan dala ruma ba hili fatuk hanesan ne'e, tau hamutuk. Depois halo formatu A, B, C. Mas com certeza ke ida-ne'e só hanorin ba labarik ki'ik sira. Ema boot susar uitoan. Tanba la hanorin labarik ki'ik sira, no mós sira ne'ebé ke analfabetus, ne'ebé hakarak hatene alfabetizasaun. Ida-ne'e mak ita bele hanorin forma ida-ne'e, cara ida-ne'e, mas seluk susar uitoan, ema ne'e boot ona, susar uitoan hakerek testu ida ho be fatuk musan, ho be iha rai leten, ne'e susar, ne'e só para labarik sira de'it. Labarik sira ne'ebé hanesan kelas 1, kelas 1 sira-ne'e, ne'e mak ita hanorin ida-ne'e. Para sira pelumenus hatene netik, sin. Saida mak alfabetus, pelumenus para sira, saida mak númeru, ne'e sira tenke hatene. Di'ak, momentu ne'ebá ho situasaun ne'ebé difisil, mas sé loos mak sai motivasaun ba Señora Josefa bele kontinua hanorin, depois hasoru difikuldade sira iha momentu ne'ebá? Ha'u hanesan iha hanoin ida hanesan ne'e. Ita hakarak luta ba ukun an, ita hakarak luta ba ukun an. Atau ita tenke rai hela pelumenus ema matenek ne'e. Matenek ne'e, ho tempu ida hanesan ne'ebá, com certeza ke la'ós atu matenek boot kedas. Maibé matenek no sentidu de pelumenus koñese alfabetu. Se hakarak ukun an, ita tenke husi kraik kedas hanorin sira atu koñese alfabetus, koñese númeru. I depois, kuandu iha tempu ida ne'ebé ke tempu determinadu para dehan katak tunu hotu ona, mas pelumenus sira hatene ona letra, sira hatene, sira bele adianta ona uitoan, oinsá mak sira bele hatene hakerek, hatene lee buat ne'ebé hanesan livru sira-ne'e. Ne'e, kuandu hanesan ita ukun an ona, sira mai, mas mai, pelumenus sira iha ona koñesimentu kona-ba letras ne'e oinsá, númerus ne'e oinsá, ne'e sira koñese hatene. Ha'u hanoin hanesan ne'e, hakarak ukun an, ita tenke iha mós ema ne'ebé matenek. Ema ne'ebé iha pendidikan ne'e, iha matenek uitoan. Se la iha, entaun susar uitoan. Tanba ne'e ita hahú kedas husi labarik ki'ikoan sira, ita labele husik sira hanesan ne'e de'it. Kuandu iha tempu ne'ebé ke mamar uitoan ba ita, ema la persege ita, ita tenke halibur sira para hanorin sira. Ida-ne'e mak dudu ha'u atu oinsá bele kontinua nafatin hanorin labarik sira fó koñesimentu mínimu, ne'e mínimu liu ona ne'ebé ke ema ida bele halo iha tempu rezisténsia nian, hanesan profesór ida, profesora ida hanesan manorin ida. Oinsá ho inan-aman nia suporta ba Señora Josefa iha momentu ne'ebá? Ha'u momentu ne'e ha'u hanesan be sei solteira. Kuandu halai ba ai-laran, ne'e, primeirus momentus ha'u sei solteira, ha'u sei solteira hela, i sei joven hela. Entaun, ha'u-nia mamá mate ona, mate ona. Tempu ne'e ha'u halai ho ha'u-nia aman, ho tan de'it ha'u-nia alin, alin ida ikun. Ha'u-nia aman la iha objesaun atu bele, dehan labele bá, labele hanorin. Tanba nia mós uluk hanesan ema katekista ida, nia mós hatene, nia mós hanesan katekista ida, nia la'ós hanorin de'it hanesan katekese, la'ós hanorin de'it hanesan doutrina, maibé nia mós hanorin ema sira-ne'e oinsá mak atu koñese letra, oinsá mak atu koñese. Sira-ne'e Entaun, aman sempre suporta señora Josefa, hodi. Nia mós apoiu hodi atu fó hanorin ba labarik sira. Desde ke inimigu la iha para atu bele interrompe. Kuandu inimigu besik ona, iha ona, ami tenke hakmatek, i tenke atensaun para kuandu militár sira fó mai, ou orden mai, dehan tenke sees. Entaun ami tenke sees ona. Entaun ha'u labele uza fali labarik sira, dook fali husi sira-nia inan-aman. Ne'e, so, iha fatin ida ne'ebé ke, iha grupu ida ne'ebé ke, ami hela hamutuk ne'e, ha'u halo ne'e. Na'in-tolu, na'in-haat, na'in-10, ne'e, ha'u buka tempu para oinsá mak atu bele hanorin labarik sira. Pelumenus sira bele hatene Pelumenus sira bele alfabetu, sin, sin. Alfabetu sira-ne'e, sira hatene númeru sira-ne'e, um mak ida-ne'ebé, dois mak ida-ne'ebé, sira tenke hatene ida-ne'e. Di'ak telespetadór GMN TV, ida-ne'e maka ha'u-nia dada lia ho señora Josefa Álvares Pereira Soares, ne'ebé mak fahe ona esperiénsia estudu nian iha momentu difisil nia laran. Tuirmai ita sei bá husu kle'an liután kona-ba informasaun husi señora Josefa nian iha nia karreira profisionál. Maibé antes ida-ne'e ita sei bá haree hamutuk publisidade tuirmai. Telespetadór GMN TV, hamutuk fali ho ami iha programa Feto iha Karreira, nafatin hamutuk ho señora Josefa Álvares Pereira Soares, ne'ebé mak sei fahe mai ita informasaun kle'an liután kona-ba nia karreira profisionál. Di'ak, señora Josefa, hanesan ohin ita-boot fahe ona esperiénsia estudu mai ami hotu. Iha ne'e ami mós hakarak atu husu informasaun kle'an liután kona-ba esperiénsia profisionál husi señora Josefa rasik. Hahú, ita hatene ohin señora Josefa hatete ona katak momentu ne'ebá sai mós hanesan profesora. Até agora ne'e karreira saida de'it maka señora Josefa hala'o ona? Iha 72 ha'u hotu ha'u-nia kursu atu hanorin labarik sira. Entaun, ha'u kursu hotu tiha, Estadu, ou seja, edukasaun, koloka ha'u iha eskola aneksa Kantu Rezende. Ne'ebé eskola ida ne'ebé ke agora daudaun ne'e, parte universidade sira mak agora uza hela ne'e. Nia tau ne'e hanorin tinan ida ne'e. Depois de tinan ida, edukasaun koloka fila fali ha'u, transfere fila fali ha'u ba iha Bariki. Iha Bariki ha'u hanorin mós tinan ida. Iha Bariki ha'u hanesan asume responsabilidade hanesan xefe da eskola, i depois de ida-ne'e ha'u transfere fila mai fali iha Farol. Hanorin fali iha Farol. Bainhira kuandu hanorin tiha Farol, maka komesa tama ona funu, entaun iha funu ne'e ne'e, ita labele ona buat hotu paradu ne'e, la iha ona atu hanorin. Mas iha durante tempu portugés nian, além de ha'u hanesan hanorin hanesan profesora, momentu ne'e mós ha'u simu fiar ida husi edukasaun atu sai hanesan ezaminadora ba alunu sira husi eskola, iha eskola primária nian, husi pré-primária to'o iha terseira klase. Karik agora ekivale ba iha kelas 1 to'o iha kelas 6, kelas 6. Entaun, depois de ida-ne'e mak ha'u mai fali de'it iha Farol, hanesan ohin ha'u dehan. Bá fali ai-laran, asume responsabilidade ida ne'ebé eleita ba iha organizasaun de partidu ninian, ba UPMT ninian, hanesan asistente, depois iha asistente ne'e sira enkarrega ha'u ba be halo be sabaun, maibé sabaun ne'e ita atu halo oinsá, susar uitoan ita atu Iha fábrika ida ka? Oinsá? Não, sabaun ne'e momentu ne'e hanesan cara ida ne'ebé ke hanesan prekária liu. Para ita atu uza liu de'it, mas ha'u sorte tanba ha'u-nia aman iha reseita ida ne'ebé ke oinsá mak atu halo sabaun, tanba nia uluk nia iha koñesimentu husi ema Baucau, husi ema Baucau. Ita halo ho ahu-kadesan, ahu-kadesan de'it, i depois ahi-kadesan, aliás. Ne'e ho tan de'it, mina be, mina, sá, mina na'an karau nian. Mina karau nian. Ida-ne'e de'it, maibé la sai buat barak ida. Halo esperiénsia, foin mak halo esperiénsia, maibé la sai barak ida. Depois iha ai-laran hotu tiha, mai fali iha tempu ne'ebé ke komesa japonés kaer ha'u. Ne'e mak mai iha sira fó, hanesan fó fiar ba ha'u atu hanorin alunu sira iha Soibada. Jadi ne'e mós ha'u hanorin la kleur. La kleur tanba ha'u-nia kaben mai tiha iha Baucau, ha'u bá tiha Soibada. Entaun, ami sempre buka tempu atu oinsá mak bele mai hamutuk malu fila fali. Entaun ha'u hetan oportunidade mai fali iha Baucau. Iha Baucau mak ha'u hanorin iha eskola primária Wailili nian. Ha'u hanorin eskola primária Wailili nian, to'o iha 1999. Husi 79 to'o 1999. Hanorin iha ne'ebá. Iha 99, kuandu iha referendum liu tiha, ita ukun an tiha, kontrata ha'u bá hanorin iha SMP. SMP Wailili ne'e. Iha SMP Wailili mós ha'u bá hanorin kala fulan tolu ka haat ida de'it. Husi ne'ebá la kleur ida, la kleur. Sira bolu fila fali ha'u bá hanorin fali iha SMA. SMA 2 Baucau nian. Entaun ha'u bá duni hanorin iha ne'ebá. Ha'u husik tiha SMP, ha'u bá fali hanorin iha SMA. Ha'u bá hanorin iha SMA kala tinan ida de'it. Ha'u hanorin tinan ida de'it, iha tinan ida de'it, kuandu tama fali iha 2001, setembru 2001, depois de votasaun tiha ho partidu polítiku sira iha kompete malu iha momentu ne'e, entaun sira hili ha'u mai hanesan tama iha lista Partidu Fretilin nian, mai iha Asembleia Konstituinte. Ha'u mai iha Asembleia Konstituinte, ha'u iha ne'ebá servisu iha Asembleia Konstituinte, iha, ha'u servisu iha parte ida, iha parte ida kona-ba direitus, prinsípius jerais ou direitus, liberdades, garantias pesoais, ida-ne'e ninian. Hotu ida-ne'e mak iha Asembleia Konstituinte kuandu hotu, ita-boot sira hatene katak iha transformasaun da Asembleia Konstituinte ba fali iha primeira lejizlatura. Iha primeira lejizlatura, ha'u nafatin iha Parlamentu Nasionál. Iha Parlamentu Nasionál, ha'u asume hanesan membru iha Komisaun E, ne'ebé ke ko'alia kona-ba edukasaun ninian. Edukasaun ninian. Depois de ida-ne'e, iha mós mai fali iha segunda lejizlatura mós hanesan. Iha tama fali iha Komisaun D. Iha Komisaun D, ha'u ba fali iha membru Komisaun D, kona-ba, iha momentu ne'e agrikultura. Haree kona-ba agrikultura. Depois de ida-ne'e, mai fali iha terseira lejizlatura, mós nafatin de'it. Nafatin, iha Komisaun D. Kuandu mai fali iha kuarta lejizlatura ona, kuarta lejizlatura ne'e mós nafatin iha Komisaun D, iha kinta lejizlatura, hatene katak iha kinta lejizlatura ne'e la naruk ida, ba dakela de'it, iha tempu ne'e 9 meses de'it, maibé nafatin iha ne'ebá, kaer iha Komisaun D nafatin, iha Komisaun D nafatin. Ne'ebé ke ko'alia kona-ba agrikultura. Liu tiha ida-ne'e mak mai fali iha kinta lejizlatura ba ida be, ida-ne'e ninian, ha'u iha fali ona Komisaun Edukasaun, Komisaun Edukasaun. Iha Parlamentu Nasionál, ha'u hetan fiar husi Parlamentu Nasionál atu asume responsabilidade hanesan vise-prezidente da bankada parlamentár Fretilin. Ne'e hahú kedas iha segunda lejizlatura, sin, iha segunda lejizlatura. Segunda lejizlatura, ha'u asume responsabilidade hanesan vise-prezidente to'o ohin loron. To'o ohin loron ha'u sei asume nafatin. Além de ida-ne'e, ha'u hetan mós responsabilidade hanesan prezidente GMPTL, prezidente Grupu Feto Parlamentár. Ha'u asume foufoun hanesan vise-prezidente, ne'e prezidente mak señora doutora Maria Paixão. Depois nia sai tiha, sira fó fila fali fiar ba ha'u, ha'u mak asume responsabilidade hanesan prezidente. Ha'u asume responsabilidade prezidente ida-ne'e durante mandatu ba dala haat. Durante mandatu ba dala haat, hamutuk ho ha'u-nia kolega sira husi partidu seluk-seluk. Iha mós responsabilidade ida ne'ebé ke ha'u asume hanesan mós prezidente grupu Rede Parlamentár APCPLP. Maibé muito antes de ha'u atu asume hanesan prezidente Rede Feto Parlamentár APCPLP, ha'u asume uluk hanesan vise-prezidente. Vise-prezidente Rede Feto Parlamentár APCPLP, ne'e eleje iha São Tomé e Príncipe. Iha São Tomé e Príncipe. Depois de ida-ne'e mak ha'u asume hanesan fali prezidente grupu da Rede Feto Parlamentár CPLP. Ne'e mós sira fó mós, delega mós kompeténsias lubuk ida ba ha'u, atu oinsá mak bele organiza steering committee ba be konferénsia internasionál ida kona-ba saúde reprodutiva, kona-ba saúde reprodutiva, kona mós ba feto polítika, ne'e mós sai mós hanesan delegada ba, hanesan xefe da delegasaun ida ba feto parlamentár sira ba Timor-Leste, hodi ba ko'alia hamutuk ho feto parlamentár Filipina nian. Ne'e hanesan delegasoens ne'ebé ke Parlamentu Nasionál fó fiar ba ha'u atu bele asume responsabilidade ne'e. Hotu tiha ida-ne'e mak sira fó mós kompeténsia ida iha primeira lejizlatura ninian, sai mós sekretária da lei ida, ne'ebé ke lei importante boot ida ne'ebé ke ita-nia maluk veteranu sira ezije tebetebes atu halo. Ne'e mak kona-ba Estatuto dos Veteranos nian. Estatuto dos Veteranos e Combatentes da Libertação Nacional. Ne'e lori tempu ida naruk uitoan para atu halo ne'e. Maibé ami konsege halo duni para atu oinsá mak bele atende ita-nia naan-aman sira, ne'e, biin sira, inan sira, ne'ebé ke hein hela, halerik hela de'it ba sira-nia direitu sira-ne'e. Além de ida-ne'e, iha mós kompeténsias lubuk ida ne'ebé ke fó ba ha'u kona-ba sai vise-prezidente ba lei LOFAP. Lei LOFAP. Lei LOFAP ne'e lei ida ne'ebé ke kona-ba organizasaun, funsionamentu, administrasaun parlamentár. Atu haree oinsá mak iha parlamentu ne'e atu funsiona, funsiona ne'e ida ne'ebé, rona ba ida ne'ebé, estrutura sira-ne'e, organizasaun sira-ne'e, ida ne'ebé, depende ba ida ne'ebé, i ema ne'e atu halo saida, xefe sira-ne'e atu halo saida, sé mak atu sai xefe, kona-ba hanesan funsionamentu, kona-ba funsionáriu sira, funsionáriu sira. Depois estabelese mós buat ida bolu dehan Konsellu de Administrasaun Parlamentár, ne'ebé ke sira hanesan atu foti desizaun ruma kona-ba asuntu internu parlamentár nian. Sira mak tenke foti uluk, sira mak tenke haree uluk, haree uluk, i depois mak buat ne'ebé ke dehan ezije hanesan aprovasaun husi deputadu sira, entaun ne'e mak foin lori mai deputadu sira bele aprova iha Parlamentu Nasionál, iha plenária do Parlamentu Nasionál. I ikus nian ne'e maka fó ba ha'u vise-prezidente oan ida kona-ba komisaun E ninian, komisaun E agora daudaun ne'e. Ne'e só fó hetan vise oan ida ne'e ba ha'u, ba ha'u asume hetan kona-ba, mas prontu. Hatene ona vise-prezidente sira, sira só iha kompeténsia atu hala'o kuandu prezidente sira la iha. Prezidente sira kuandu, ou prezidente sira kuandu delega kompeténsia fó mai vise, mak vise foin asume. Se lae, prontu, asume tiha de'it, maibé ita hala'o hanesan ho mós deputadu sira seluk-seluk baibain de'it, hanesan baibain de'it. Ida-ne'e mak hanesan konfiansa ne'ebé ke Parlamentu Nasionál fó ba ha'u durante tempu ida ne'ebé, naruk ida ne'ebé ha'u tuur iha ne'ebá hanesan deputada iha Parlamentu Nasionál. I com señora Josefa mós ohin termina sai deputada desde kedas husi primeira lejizlatura. Oinsá ho señora Josefa nia sentimentu iha momentu ne'ebá sai hanesan primeira feto iha Timor ne'ebé maka asume kargu ne'ebé mak importante tebes hodi sai lian ba ema sira ne'ebé mak presiza? Atu hatete de'it, ha'u hetan priviléjiu boot ida atu mai tuur iha Parlamentu Nasionál. Ke tuir loloos ne'e, atu haree kona dehan, atu haree kona-ba estudu ne'e, ha'u la merese. Ha'u la merese para hela iha ne'ebá hanesan deputada ida. Maibé komu fiar ne'e ha'u hetan husi povu iha eleisaun 2001, entaun ha'u mai asume responsabilidade iha hanesan deputada, membru da Asembleia Konstituinte. Atu hatete de'it dehan mai deputada, membru Asembleia Konstituinte ne'e, buat ida hanesan ha'u, onestamente ha'u hatete, i ha'u la moe atu hatete ba ema hotu-hotu katak ha'u mai, ha'u sente hanesan buat ida karik hanesan mamuk. Ha'u la hatene ha'u mai halo saida. Tanba ha'u sente dehan, buat ida ke ha'u-nia vida mak ho labarik sira de'it. Entaun, bolu fali ita mai dehan atu halo lei, entaun ne'e, ita rona dehan iha lei, iha lei para hodi orienta ita ba ida-ne'e, lei para atu be kaer kona-ba ema sira ne'ebé halo sala hanesan ne'e, hanesan ne'e. Tapi atu hakerek ne'e hakerek halo oinsá. Hakerek halo oinsá. Atu ha'u sente hanesan difisil tebes ba ha'u. Sin, atu halo oinsá. Difisil. Susar tebes. Tapi ha'u la hakidu ba kotuk, ha'u sente dehan hanesan ne'e. Ne'e responsabilidade boot ida ne'ebé povu fó ba ha'u. Entaun ha'u tenke buka oinsá mak atu bele halo ida-ne'e. Entaun ha'u tenke, la kleur ha'u hanesan adapta ha'u-nia an ho ambiente ne'ebé ke ho ha'u-nia maluk sira ne'ebé ke diferentes abilitasaun literária ne'ebé ke ne'ebá iha. Ha'u buka atu adapta ha'u-nia an ho sira. Rona sira barak liu, rona sira barak liu, oinsá mak halo ida-ne'e, oinsá mak halo ida-ne'e, tama, husu, hatene husu ba ema sira, kuandu ita la hatene, ita husu, husu ba be sira, para sira bele fó dalan ba ita, atau ita bele diskute. Depois, iha momentu ne'e mós, iha, maksudnya, iha buat bolu dehan audiénsias, ne'e? Audiénsias ho ema barak. Ita rona ema barak ninia hanoin. Ita rona ema barak ninia hanoin, ita tau hamutuk ita mai uma. Ne'e hanesan oportunidade ida para ita bele halo análize ida-ne'e dehan hanesan, dehan hanesan. Entaun, ita foti be buat ne'ebé klaran. Be ita bele akomoda sira-nia hanoin, sira-nia hotu klaran. Tapi ha'u la hakiduk, ha'u la hakiduk, hanesan ohin ho be ita-nia kontaktu, konvíviu ho ema barak, ema ne'ebé matenek liu, ema ne'ebé nataton de'it, ema ne'ebé la iha liu, ita iha konvíviu ho sira hotu para ita rona, ita rona sira. Rona mak barak, buka hatene mak barak, i lee mak barak, lee mak barak. Ne'e mak buka referénsia ne'ebé barak liu. Sin, ne'e mak hanesan hodi be hetan koñesimentu uitoan be dala ruma tuur iha parlamentu ne'e hodi ko'alia. Ne'e mak ha'u hanesan ne'e. Difikuldade ne'e barak lah ne'e. Difikuldade barak, maibé entuziazmu be atu be halo buat ruma ne'e, ne'e mak lori ha'u be hanesan nafatin tuur iha parlamentu ne'ebá. Atu bele hanesan diskute ba buat ruma ne'e, hanesan ne'e, ne'e mak hodi nafatin to'o ohin loron. Bem, señora Josefa, temi ona servisu lubuk ida, esperiénsia kona-ba esperiénsia profisionál lubuk ida mai ami hotu. I ne'e ami mós hakarak atu husu, além de sai deputada iha Parlamentu Nasionál, iha ka lae atividade fora husi ida-ne'e? Além de sai hanesan deputada, iha mós responsabilidade lubuk ida ne'ebé ke asume husi partidu, partidu mak fó, hanesan fó responsabilidade ida-ne'e. Maibé responsabilidade ida-ne'e eleje husi konferensista sira, konferensista sira, ou kongresista sira, ne'ebé ke mai sai hanesan membru do Komité Sentrál, períodu mandatu dala hira ona, dala rua, dala tolu ona. Depois sai mós membru do CPN, Komisaun Polítika Nasionál. Além de ida-ne'e, fó mós responsabilidade lubuk ida, ne'ebé ke sai hanesan KNPO, Komisaun Nasionál ba Preparasaun ba Eleisoens, portavós be ba mandatu prezidente, kandidatu Prezidente da Repúblika momentu ne'e señór Lú Olo nian, sai hanesan portavós. Husi ida-ne'e, sai mós be hanesan sekretária jerál adjunta, sekretária jerál adjunta partidu nian, feto primeira mulher, primeira feto ne'ebé ke sai sekretária jerál adjunta ida partidu ninian, depois ida-ne'e sai mós hanesan adjunta Adjunta ba be Sekretáriu Jerál OPMT nian, OPMT nian. Ne'e mak hanesan ha'u asume durante tempu ida ne'ebé ke iha partidu nian, iha partidu polítiku nian. Di'ak, señora Josefa, bele temi took difikuldade sira-sira de'it mak señora Josefa enfrenta durante hala'o knaar hanesan deputada, tanba ita hatene katak deputada hanesan lian ba povu nian, oinsá simu krítikas husi povu, oinsá ita bele fó sai fali iha debate ruma iha Parlamentu Nasionál. Sempre ita kuandu sai ne'e deputadu ida, i deputada ida, sai ema polítiku ida ne'e, buat hotu-hotu ne'e la'ós dehan la'o kabeer de'it. Maibé sempre iha ne'e, i barak liu maka sempre iha krítikas. Maibé hakarak sai líder ne'e tenke estómagu ne'e tenke forte para simu. Mentalidade tenke forte. Krítika sira-ne'e. Krítika sira-ne'e normál. Ne'e normál. Primeira vez ha'u kuandu simu krítika, ha'u sente, hei, ba ne'ebé ya. Maibé lae, depois ha'u kostume ona, kostume tiha an ona, kuandu simu krítika, krítika ne'e la barak tiha, tiha para ita atu hadi'a, fó hanoin ita, atu oinsá mak ita bele hadi'a ita-nia responsabilidade ne'e. Responsabilidade ne'e. Kuandu ita ba baze, liu kuandu kuarta, kinta, tenke tun ba baze, hasoru ita-nia eleitór sira. Iha ne'e ita-nia tilun manas. Rona buat barak. Rona dehan ai la iha, bee la iha, eskola la di'ak, agrikultura la, ami-nia to'os, ami-nia natar baran hotu ona, buat ida la iha, ami-nia estrada la di'ak. Ne'e normál tanba realidade ne'e. Ne'e povu ne'e ko'alia buat ne'ebé nia sente hela nia realidade. Agora, parlamentár sira mai ne'e, hakilar, bele hakilar ba, mas governu labele halo buat ida hanesan milagre. Tanba iha tinan 5 nia laran iha programa. Kada governu ke mai nia lori nia programa. Nia programa ne'e tinan ida nia atu halo saida mak nia atu halo. Entaun ita mós la'o tuir took, ida be, ne'e ó halo ka lae. Ida ó mai husu ne'e ó halo ka lae. Ai, ne'e mak ita ko'alia. Entaun buat balu halo, buat balu la halo. Entaun ida-ne'e mak halo ke ita dala barak ne'e ita lori krítika, mas tenke ita bá, mas tenke lori duni. Tanba ita mak reprezenta sira ne'e. Agora sira la mai ona atu hato'o sira-nia hanoin, ita mak sira-nia reprezentante, entaun ita mak tenke hakilar duni. Ita rona sira, sira hakilar ita, ita mak hakilar tutan. Agora, halo ka la halo, agora ida-ne'e kabe ba be ezekutivu mak tenke haree ida-ne'e. Fó liu nia prioridade ba ida-ne'e. Ami difikuldades ne'ebé ke ami hetan ida-ne'e. Di'ak, hanesan ohin señora Josefa dehan, temi ona difikuldades lubuk ida mai ami hotu. Oinsá señora Josefa simu suporta no motivasaun husi família, husi oan sira, durante difikuldade ne'ebé mak señora Josefa hasoru? Ya, hatete loloos de'it katak be, kuandu uluk iha portugés nia tempu, ha'u-nia aman. Ha'u-nia aman mak sai hanesan motivadór ba ha'u. Nia sempre fó motivasaun, sempre fó esperansas boot ba ha'u, i sempre fó hanesan hanoin ba ha'u atu oinsá mak bele nasida. Nia sempre, ha'u sempre hanoin, ha'u-nia aman ninia liafuan ida-ne'e. Hanorin la'ós baku. Maibé ha'u kuaze ke la tuir ha'u-nia aman ninia hanorin ida-ne'e. Tanba karik ha'u-nia karakter ne'e mak nune'e karik. Jadi hanorin la'ós baku. Maibé ha'u dala barak iha eskola ne'e, ha'u baku sá. Kuandu be ne'e ha'u baku. Ha'u-nia alunu sira barak mak hatene ha'u-nia jeitu. Terus ikus mak hatene ha'u baku mak oras ne'e ó sai ema. Se la baku karik ó sai saida. Tapi husi ikus mai ha'u mós be hanesan. Husi ikus mai ha'u hatene fila fali, ai, ha'u fó razaun ba ha'u-nia aman. Ha'u-nia aman dehan hanorin la baku, la'ós atu baku. Loos. Husi ikus mai ha'u be rekoñese ha'u-nia aman ninia liafuan ida-ne'e. Tanba kuantu mais ó baku, ó baku beibeik, nia sai beik ba beibeik, nia sai beik ba beibeik. Mas ó hanorin halo mamar de'it, ó liafuan de'it, terus ó prevene de'it, nia rona ó. Nia rona, nia halo tuir. Ida-ne'e mak be. Husi ikus mai ha'u rekoñese duni ha'u-nia aman ninia liafuan, mas uluk foufoun ha'u la, ha'u mós be, ha'u karakter ida be, ne'e. Kuandu be ha'u hanorin tenke atensaun, ha'u hanorin fó tugas tenke halo, ida-ne'e. Ne'e ha'u-nia aman mak sai hanesan motivadór ba ha'u iha momentu ne'ebá. Depois mai fali iha tempu funu, ne'e ha'u-nia kaben matebian ne'e, be saúde ona. Nia. Terus agora, atensaun mak suporta liu ha'u. Ha'u-nia kaben ida agora ne'e suporta másimu, másimu tebes. Maibé ninia suporta ne'e, nia la'ós dehan fó kedas, lae. Nia la dehan ba, nia la'ós dehan, nia halo hela ida-ne'e. Nia la dehan ba ó dehan, fó mai ha'u halo, lae. Nia la halo ida-ne'e. Maibé nia atu halo, nia hakarak atu halo oinsá mak ha'u ne'e bele sai ema ida ne'ebé hanesan hatene. Entaun nia dehan, halo ha'u-nian ida-ne'e, nia dehan, bá buka took iha livru ida-ne'ebá. Bá buka took iha be ida-ne'e. Bá buka took ida-ne'ebá. Ó haree took iha be internet ne'e. Konsulta took ida-ne'e. Ó hetan tiha, ó halo tiha hotu mai. Mak ida-ne'e ka halo hanesan ne'e. Mak ida-ne'e, ó hatene hela ne'e. Mak ne'e. Suporta ida, nia fó dalan ida ba ha'u ne'e, mak ne'e maka'as liu ema ne'e. Nia fó hanesan nia fó hanoin ba ha'u. Nia hanesan fó hanoin, kuandu la loos nia hatete dehan ne'e la loos. Kuandu loos nia dehan, mak ida-ne'e, ida-ne'e, hanesan ne'e. Kuandu la loos nia dehan, ne'e, oh, kuandu ko'alia buat ida-ne'e, mak ó bele tau ida-ne'e. Kuandu ko'alia ida-ne'e, ó tau ida-ne'e. Ida-ne'e mak foin ha'u hanesan be mais be hanesan be. Além de ida-ne'e, nia be ha'u-nia maluk sira seluk. Maluk sira seluk, kolegas barak ne'ebé ke sira iha estudus kona-ba direitu, sira iha estudus kona-ba ida-ne'e. Fó konsulta sira, konsulta sira. Entaun sira mak fó ideias, fó hanoin ba barak, barak. Kolega, i liuliu, em primeiro lugar, mak ha'u-nia kaben ida agora. Ita-nia kaben mak sai, ne'e ita-nia parseiru, ne'e mak sempre ajuda ita. Sai kaben, parseiru ba buat hotu. Sin. Di'ak, telespetadór GMN TV, ida-ne'e maka ita-nia dada lia ho Señora Josefa kona-ba ninia karreira profisionál. I espera katak esperiénsia ne'ebé maka Señora Josefa fahe ona mai ita hotu bele inspira feto potensiál sira seluk. Maibé, tuirmai, ita sei nafatin kontinua hamutuk ho Señora Josefa, ita sei bá dada lia liután kona-ba nia família. Maibé antes ida-ne'e, ita sei bá haree hamutuk publisidade tuirmai. Di'ak, kleur ona ita la hasoru malu, espera katak imi hotu nafatin ho saúde ne'ebé mak saudavel. Check it out. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Telespetadór GMN TV, fila hikas fali ho ami iha programa Feto iha Karreira, nafatin hamutuk ho Señora Josefa Álvares Pereira Soares, ne'ebé mak ohin ita hotu haree ona katak Señora Josefa fahe ona mai ita nia esperiénsia estudu no mós esperiénsia profisionál. Tuirmai ita hakarak hatene informasaun kle'an liután kona-ba família husi Señora Josefa rasik. Di'ak, Señora Josefa bele konta uitoan mai husi família hamutuk maun-alin na'in hira, i depois Señora Josefa oan ba dala hira nian, i depois Señora Josefa nia família rasik iha oan hira, i depois bele konta uitoan kona-ba oinsá fahe tempu entre servisu no mós família. Ha'u mai husi família ida simples, simples tebetebes. Ha'u-nia papá ema katekista ida simples, mamá hanesan vida doméstika, i dala ruma ajuda mós papá ba iha hanorin ema, hanesan hanorin ema doutrina. Sira moris iha Uatulari, moris iha Uatulari, hamutuk ho ema iha Uatulari, hamutuk ho ema iha Luka, fatin sira-ne'e. Entaun, akaba por ami oan sira mós moris, kuaze moris hotu iha ema nia rain. Só ha'u-nia maun boot, ho ha'u-nia alin ida ki'ik, ikun, mak moris iha Soibada. Ami sira seluk-seluk ne'e moris hotu iha Viqueque nian, Viqueque nia área. Ha'u moris iha Uatulari, Uatulari. I ami hamutuk ema na'in sia. Ema na'in sia i ha'u oan ba dala hitu. Oan ba dala hitu. Ami na'in sia ne'e ne'e agora hela de'it ona na'in haat. Hela de'it ona na'in, sin, na'in haat. Feto tolu, mane ida. Ami moris iha família ida simples. Maibé família ida ne'ebé ke hanorin ami ne'e atu dixiplina mak maka'as. Ha'u-nia mamá ema ida ke siak tempa. Nia siak, nia hakarak buat hotu-hotu, nia iha ninia hanoin ida hanesan ne'e. Nia sempre hanorin ami hanesan ne'e. Dixiplina, respeitu. Iha uma laran ne'e sira na'in-rua sempre hanorin hanesan ne'e. Depois, ho fiar, metin ba Maromak ne'e sempre hanesan ne'e. Mamá sempre iha moto ida, ne'ebé nia hanorin ami hanesan ne'e. Tau buat ida iha ninia fatin. Fatin ida ba buat ida. Para labele halo ita rongranga iha família. Se ó hasai buat ida iha fatin ida, ó tenke tau fali iha nia fatin ne'e. Ó labele hasai tiha fatin ida, depois ó bá tau tun, tau sa'e, ne'e la di'ak, ne'e dezorden iha uma laran. Ida-ne'e mak nia sempre hanorin ami kona-ba buat hotu ne'ebé iha uma laran ne'e tenke tau iha ida-idak nia fatin. Mai iha ninia moto ida-ne'e, ninia hanoin ida-ne'e, di'ak tebes hanorin ami, uluk ami dehan mamá rabujenta, mas husi ikus mai kuandu bainhira ami iha tiha oan, ami hatene dehan, ai, afinál mamá hanorin ne'e loos. Buat ne'ebé mamá hanorin ne'e loos duni. Papá ema ida ke nonook. Maibé nia kuandu hateke de'it ami, kuandu ami halo sala nia hateke ami, ami ta'uk ona. Ami ta'uk ona, nia ami ta'uk ona. Nia la baku, nia la baku. Maibé nia kuandu hateke de'it, nia oin ne'e, nia me'ar de'it uitoan mós, ami nakdedar ona, nia ami ta'uk ona. Nia ami ta'uk tebes. Maibé nia ezijente. Nia ezijente la halimar. Buat ne'ebé nia hanorin katak halo hanesan ne'e, tenke halo tuir. Tenke halo tuir. Respeitu mútuu iha uma laran mós sira sempre hanorin ba ami. Boot tenke respeitu ki'ik, ki'ik tenke respeitu boot sira. Hadomi malu. Solidariedade ba malu mós iha uma laran mós sira sempre hanorin ami. Ida-ne'e ami kaer nafatin to'o ohin loron. Iha ami-nia família ami kaer nafatin, kaer metin. Solidariedade, unidade tenke hamutuk nafatin. Ida-ne'e mak kuandu ami halo buat ruma, sempre konsulta malu, fó-hatene malu, fó-hanoin malu. I kuandu ida moras, halai bá haree, halai buka, atu oinsá mak bele salva nia moras ne'e, hadi'a ninia situasaun ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia inan-aman hanorin ami. I ida fali, ha'u-nia inan-aman sempre hanorin ami. Fiar iha Maromak. Fiar iha Na'i Maromak ne'e sempre. Ami atu hatete loloos dehan uluk rai ne'e la'ós hanesan ida-ne'e, tau azuleju ka, tau saida ka, simente ka, saida ka la iha. Ita rai hanesan baibain. Maibé tenke hakne'ak, reza. Hakne'ak mak reza. Hakne'ak tiha, reza tiha mak han. Se han uluk ona tanba problema balu mak halo ba ita la reza uluk. Entaun ita han tiha lai bá, maibé atu toba reza, hotu tenke reza. Reza tiha lai tersu, depois mak toba. Hahalok fiar ida be ha'u-nia inan-aman kultiva iha ami-nia fuan ne'e. Ida-ne'e ami to'o ohin loron ne'e ami lori, i ami pratika ida-ne'e ba ami-nia família rasik. Mezmu ke la reza tersu, maibé orasaun pedasu oan ida ba Maromak ne'e ami sempre hala'o. Tanba ita la halo buat ida iha mundu ne'e, se la iha, se ita la tau Na'i Maromak iha klaran. Hotu-hotu ita la'o ho Maromak. I sambil ya, ao mesmo tempo ita esforsa ita-nia an para hala'o. Ida-ne'e mak ha'u-nia inan-aman kultiva iha ami-nia laran, iha ami-nia fuan. Ami lori nafatin to'o ohin loron. Hanorin mós ami dehan servisu. Buat ida servisu ne'e, ne'e di'ak. La'ós, ita la'ós dehan boot ona be atu bá servisu to'os ka. Servisu karik buat oan ki'ikoan sira-ne'e tenke moe fali, lae. Servisu ne'e dignu. Buat ida labele na'ok, ne'e mak la di'ak. Maibé servisu ho ita-nia esforsu rasik, ita-nia kosar-been rasik ne'e, ne'e buat ida ke di'ak. Valór tebetebes. Di'ak, ohin señora Josefa temi ona, maibé ami hakarak atu husu iha oan hira ona agora ne'e? Sin, ha'u atu hatete loloos ne'e, ne'e ha'u iha oan na'in neen, na'in neen. Rua kaduak, pertama ne'e kaduak, feto rua kaduak. Depois tuir fali mai feto ida, Libania, agora nia iha Baucau, nia servisu STAE, Segunda filha ne'e naran Suzy, nia iha leten ne'e, nia iha leten ne'e, nia agora nia ho nia sibuk hela ho ninia oan sira. Depois tuir fali mai naran Noel, ne'e ida mane oan ne'e agora iha hela Aimutin ne'e. Depois ida fali, molok nia aman halai ba ai-laran ne'e, abortu ho fulan 4. Fulan 4. Ne'ebé ami hamutuk sira, hamutuk na'in-neen. Ikus liu ami hakarak atu Señora Josefa fahe mensajen ba ita-nia feto potensiál sira seluk, ba sira ne'ebé maka agora daudaun asiste hela programa Feto iha Karreira ida-ne'e. Ha'u-nia mensajen badak de'it ba ha'u-nia alin sira, ha'u-nia oan sira joven. Liuliu ba sira ne'ebé joven, ne'ebé ke seidauk prepara an hela. Labele lakon entuziazmu atau semangat ba be buat ruma ne'ebé ke imi hatene dehan imi labele. Nah, iha oportunidade barak ne'ebé ke bele lori ita aprende buat ne'ebé ke dehan ita la hatene, mak ita-nia maluk sira, mak konvivénsia ho ema ne'ebé ke hatene, livrus, agora ho tan teknolojias barak ne'e, ita aproveita atu bele oinsá mak bele, ita bele aprende situasaun sira hanesan ne'e. I depois, ita sai tiha ema, ita labele sai, ita tenke hatene, respeita ema, i ho dixiplina, i ne'e mak ita bele sai ema ida. I buat ida ke ita la'o iha mundu ne'e, labele la'o mesak, maibé ita sempre la'o ho Maromak iha ita-nia sorin. Maromak mak ita-nia dalan, Maromak mak ita-nia kbiit ba ita hotu. Jadi imi atu forma família ka, sai hanesan single ou solteiru ou solteira, sempre iha semangat iha ita-nia laran atu bele aprende, oinsá mak bele ajuda ita atu sai ema iha ita-nia moris ita-nia, buat ne'ebé ke ha'u fó mensajen ba ha'u-nia maluk sira, sai ema ne'ebé ke di'ak hodi serví nasaun ida. Di'ak telespetadores GMN TV sira hotu, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho Señora Josefa kona-ba ninia família. I nia mós fó ona mensajen lubuk ida ba ita hotu, liuliu ba feto potensiál sira katak labele ta'uk atu aprende no tenke iha espíritu hodi nafatin buka referénsia hodi dezenvolve ita-nia karreira. Di'ak telespetadores GMN TV, ida-ne'e maka edisaun ba ohin loron nian. Espera katak mensajen no mós esperiénsia lubuk ida ne'ebé maka Señora Josefa fahe ona mai ita hotu bele inspira feto potensiál sira seluk. Tan ne'e keta haluha nafatin asiste programa Feto iha Karreira, iha de'it kanál GMN TV. Adeus.